Paggivittap avataani sikuni aataat piaqqiorfeqarput. Aataaveqqat erniunerminni sapaatit akunneri ikittunnguit qaangiutiinnartut immamut nilleqisumut avalakaasarput. Aammattaaq aataat marlunnik allanik erniorfinnaaqarput. Aappaa qeqertami Jan Mayenimiippoq Kalaallit Nunaata kangiani. Aappaalu Veahamiilluni Kuulap qeqertaasaata kangiani. Aataat Atlantikup avannaaniittut 2,5 millioniussangatinneqarput. Issittup imartaani tamaani erniusartut nillinaarsisarunaqaat. Anaanammi iluani kiattumit sikumut erniugaanni 50-ingajannik Issittumut anillattariaqarmat. Erniorlaaq suli naammattumik issussulimmik orsunissimannginnami sapaatit akunnerini tulliuttuni marlunni anaanami immuanik orsoqarluartumik atorfissaqartitsilluinnartussaavoq puallalertorniassaguni. Puisit ataatsimoortoqatigiit nooqattaartarput ukiup qanoq ilinera apeqqutaatillugu. Aataat aasaanerani Atlanterhavimiittarput. Tamaanimi nerisassaqarluartarmat. Puallarsertarput nuliulernissamik piaqqiulernissamillu tungaannut. Septembarimi kujammukaalersarput aqqut 3000 kilometerit missaannik isorartussusilik atorlugu. Septembarip naanerata missaani Sankt Laurensip kangerliumernata paggivittallu sineriaani takussaalersarput. Arnavissat tikeqqaartarput, sikunullu qallortarlutik erniorniarlutik. Tiggaat amerlavisuullutik ataatsimoortarput arnavissat ernereernissaasa tungaannut. Puisit itsarsuarlu uumasuulersimapput. Ilisimatuut isumaqarput puisit maanna uumasuusut, soorlu aataat ukiut 20 millionit matuma siornatigut maannakkutut isikkoqalersimasut nunami uumasuusimagaluarlutik. Uuma milaasa takutippaat suli inerluarsimasuunngitsoq, kingusinnerusukkulli piaqqisinnaalerpat milai ersinnerlunnerulissapput. Naggataagullu saneqqamigut illugiitsigut ataatsimik angisoorujussuarmik taamaallaat milaqalissaaq. Tiggaap milaa arnavissap milaaniit ersarinnerusarpoq. Puisit sikuniinnarminni qaasuttut nappaatillu alisimaartarpaat. Maannalu ukiumoortumik puiseerarniartarneq anertequtaalermat inunnit piniapilunneerussimapput. Taamaakkaluartorli maani aamma ulorianartoqarpoq. Ukiup taamaalinerani sukut tatigisassaasanngillat. Anorersuarneranimi issangerisaarneraniluunniit aserortersinnaasarput. Puisilli pissutsinut tamakkununnga sungiusarsimapput. Taamaattumillu piaqqat sivikitsuinnarmik anaanaminnit minuttarput. Erniunerminniillu ullut 12 qaangiutiinnartut namminersinnaalereersarlutik. Taamaalippatalu anaanaasa qimattarpaat. Puttaarli qanorluunniit angitigigaluarpat, ilami kilometerip affaa sinnerlugu angissuseqaraluarpat, puisit isumaginiartarpaat imavimmut allumulluunniit ammatittuaannakkumut ungasippallaannginnissaq. Februarimi tamaani nuullup qulingiluallu akornanni issittarpoq. anorlerujuttaqalunilu. Ulluni siullerni piaqqat qiviui kajorujuttuinnaasarput naartup annganik. Erniorlaat sikumi angallarissilertortarput erniuniutaalu nillialersarlutik kaaleraangamik. Erniunerminniit nalunaaquttap akunnera qaangiutiinnartoq malussinnaalersarput. Anaanaasup piaqqani kisiat milutsittarpaa allallu piaraat sussarinngilluinnartarlugit. Ulluni 12 missaanni milutsitsisarpoq. Ullunilu taakkunani nerinngilluinnartarluni. Taarsiullugulu piaqqani milutsittuaannangajattarlugu. Milunnermilumi nalaani 25 kiilut missaanni oqimaallisarpoq. Puisip imua orsulerujussuuvoq. Allaat nersussuup imuanit quleriaammik orsoqarnerulluni. Piaraq erniunermini 10 kiilut missiliorlugit oqimaassuseqartarpoq, ullormullu kiilunik marlunnik oqimaalleriartarluni. Imalu perorluttartigaaq ullualunnguit ingerlanerinnaanni nammineersinnaalersarluni. Piaqqap amia qaqortoq amminik nioqquteqartartunik white coatimik taaneqartarpoq, tassalu tuluit aataavaqqamut taaguutaat. Tassaliuna meqquisa qituttut oqortullu puisit piaraat piumaneqartorujussuanngortissimagaat. Piaqqap sikummitilluni meqquni oqorsaatigisarpai. Seqernup kissaata meqqui pitartarpai timaalu kissassarlugu. Amiatattaaq kissamik aniatitsinaveersimatittarpaa. Orsuatattaaq milunnerata nalaani issutsikkiartulersimasup avatangiisaanut oqorsisimatittarpaa. Piaraq una qatiggamikut meqquernersarujussuaqarpoq. Ajutoorsimagunarpoq. Erniunermimi nalaani taamaassimagunanngilaq. Meqquernerli qanorluunniit pinngorsimagaluaruni ulorianarluinnartuuvoq. Najugarmi nilleqimmat piaqqap timaa nilloriartorasuassaaq, qiullunilu toqussaaq. Piaqqat erniorlaat 2 procent missiliorlugit toqusarput suli sikumiinnerminni. Imaq sikoqartartoq annertoqimmat puisit angallaviat annertoqaaq. Allaat maani Canadap kangimut sineriaani puisit halvanden millionit missilioraluarlugit inissaqarluarpoq. Puisit akeraasa inuk pingaarnersaraat. Ulorianartorsiortitaanerusorli maanna qaangiussimavoq piaqqat piniaqqusaajunnaarsinneqarmata Europamilu puiseeqqat amii tuneqaqqusaajunnaarmata. Arnavissap milutsitsinermi nalaani allat qanillisut tamaasa qunusaartarpaat. Taamaaliortarnerlu pissutigalugu sikup qaani sumorsuaq siaruartarput. Piaqqat imminnut qininngassimaarfigisarnerat pinnguarniarneralluunniit qaqutigoortuuvoq. Taamaaliornermi issitsillugu timip kissaanik atuiffiusaqimmat. Piaqqat pinnguatuaraangamik kisimiikkajuttarput. Pinnguaraangamik assakaaniarajuttarput sikuminernilluunniit kimmaaniartarlutik. Piaraq minuttarpoq nalunaaquttap akunnerisa marluk pingasulluunniit qaangiunnerit tamaasa. Taamaattumillu anaanaasoq qanittumiittuaannangajattariaqartarpoq piaqqanilu alaatsinaattuartariaqartarlugu. Tiggaat arnavissallu anngaqatigilluinnangajattuupput. 135 kiilut missiliorlugit oqimaatsigilersinnaasarput 190 centimeterinillu angissuseqalersarlutik. Aataat immamiitillutik seqqutik kisiisa angallatigisarpaat. Sikumilu kaassortarput taleqquminnik ajappartuutigalutik. Piaqqat milunngikkaangamik siniinnangajattarput. Arnavissap piaqqani sikumi qaqortumi nassaarisinnaanerpaami. Taamaaliorsinnaavoq ilaatigut pissutigalugu piaraq iniminiit nikinngilluinnangajattarmat. Anaanaasuttaaq piaqqani nanisinnaasarpaa timaata kissarnerata siku itersisimasarmagu. Anaanaasuttaaq piaqqani nipaatigut ilisarisinnaasarpaa. Immikkoorutittaaq pingaartut ilagaat piaqqap allanit allaasumik tipeqartarnera. Piaraq erniuinnavissorlu tipaa anaanaasup allanit immikkoortissinnaalereersarpaa. Piaqqap anaanami iviangiisa mulingi nassaarilertorsinnaasarpai kissarnerat immikkullu tipeqarnerat najoqqutaralugit. Millualeraangat immuk aniaannalersarpoq. Piaqqap kaalerluni anaanani ujarnialerpagu tamanna ulorianarsinnaavoq. Tammartajaarsinnaappummi puttaamilluunniit saavitaasinnaallutik. Piaqqap anaanani tammaaganiuk kaalissaaq, arnavissammi allat soqutiginngilluinnartarmanni. Piaraq una ima kaatsigilersimavoq anaanani sikussamut malissimallugu. Immalli iluani milussinnaanngilaq nalussinnaananilu. Sulimi seqqumi atornissaat ilikkarsimannginnamiuk. Naak imaq nilleraluaqisoq puisit qiianeq ajorput. Amiata qaava 0 gradit missaanniittarpoq. Orsuali centimeterinik tallimanik issusilik oqorsaataavoq. Iluatami kissaa 37 gradiusoq aniatinnaveersimasaramiuk. Anaanaasup malugilerpaa piaqqami inninnaani qimassimagaa ujarnialerpaalu. Piaqqat sikup qaani oqqunersanittarput nassaariuminaattarlutillu. Puisit immamiitinnatik angallarluttuupput. Naak taleruinik kukissui sikumut qitsuutikkuminartuugaluartut. Atlantikup avannaani anorersuarneratigut sikut qaleriaalersinnaasarput maniilarsuannguullutik taamaattumillu puisini suli angallavikkuminaannerulersarlutik. Piaraq ininnaaminik qimatsisimasoq sivisunaarsinaviarunnaarpoq anaanaata naniaassanngippagu. Anaanaasoq ujarleraluarnermini qulariunnaaraluttuinnarpaa piaqqani naninaviarnagu. Piarammi una aamma allaavoq, ujarlernermini ilungersorneriartuinnarpoq. Nilliavoq sikorpalutsitsilluni ukumarniarlunilu. Taamaalinerani piaqqat nammineersinnaalersimapput. Anaanaasalu qimappaat tiggaallu atatsimoortoqatigiit ilannguffigalugit. Aataat tallimanik ukioqaleraangamik piaqqisinnaallersarput. 35-nillu ukioqalersinnaallutik. Piaraq una anaanaminik qimanneqariaannanngorsimasoq milunnermi nalaani pingasoriaammik oqimaallisimavoq. Maannali 35 kiilut missiliorlugit oqimaassuseqalersimalluni. Februari marsilu puisit piaqqiorfigiinnartanngilat. Aammali nuliuleruttorfigisarpaat mamaartarlutillu. Tiggaat arnavissallu akuleriilersarput. Tiggaallu akiuussutigilersarpaat arnavissat kia nuliuffigissanerai. Paasaqattaarnerit aalersuuffiusarput. Qaqutiguinnarli imaannaanngitsumik kinguneqartarlutik. Arnaviaq takkuppoq. Tiggaat utoqqaanerit qunusaarilermata inuusukkaanerit nikorterasuaannartariaqalerput. Tiggak utoqqaq una imaannaq ersilersitassaanngikkaluarpoq. Inalini misillerfigisimavai. Eqqissisimanarnerusumillu nuuginnarluni. Tiggaattaaq nuliunerup nalaani nerissaartarput, taamaattumillu nukissamik sipaarniartariaqartarlutik. Ilaat sikup qaani nuliuniarlutik misiliisarput, nuliarnerli imaani pingajunnerusarpoq. Arnavissat ilumittarput qaammatini aqqanilinni affarmilu. Nuliuffigitinneqarnagulli kingorna piarassap alliartornera unittarpoq. Qaammatilli pingasut qaangiukkaangata aatsaat mannissaq illissamut unittarpoq. Tamatuma kingunerisarpaa piaqqat februarimi marsimiluunniit aatsaat erniusarnerat. Puttaami piaqqat najugaanni pisoqalerpoq, qujanartumik qaqutiguinnaq pisartumik. Piaraq allumut nakkarsimavoq immami anaanani malinniaraluarlugu. Maannalu qaqisinnaajunnaarssimavoq. Arnavissat allat ikiornianngilaat namminnermik piaqqatik kisiisa isumaginiartaramikkit. Piaraq qaqeqqinnissaminut periarfissaqarpallaanngilaq. Piaartumimmi perlerluni qiulluniluunniit toqusussaassaaq anorip sarfallu sikut allanngortinngippatigik piararluunniit iluamik qitsuiffiusinnaasumik nassaanngippat. Anorersualerpoq piaqqanulli puallaarissunut ulorianartorsiutaanngitsumik. Piaqqap qanoq pinissaanikka aalajangiisuusarpoq anorersuup sarfamut qanoq sunniuteqartarnissaa. Maanna piaqqat puallaarissut ilaat naggataajugunartumik miluppoq. Erniinnaq nammineersinnaalissaaq nerisassarsiorsinnaalerlunilu. Aallaqqaataani qalerualinnik kingusinnerusukkullu aalisakkanik. Piaqqat qiviuertarput suli sikup qaaniillutik, tassa Kalaallit Nunaata kitaanut ingerlaalinnginnerminni. Piaraq una kingusissukkut aatsaat erniusimavoq, taamaattumillu suli kajorujuttuinnaalluni. Kingusinaarlutik erniusut ulorianartorsiorsinnaapput, ungasinngitsukkummi puttaat aserortalertussaapput. Piaraq allumut nakkarsimasoq takoriigarput qanoq pisimagaluarnerluni qaqisimavoq. Taamaalillunilu uumaannarnissaminut periarfissaqarnerulerpoq. Ilimagineqarsimavoq 1982 kingornatigut aataat amerliartorisualerumaartut, Europamimi puiseeqqat amii nioqqutigeqqusaajunnaarmata. Taamaattumillu puisit ukiumut pisaasartut ikileriarujussuarlutik. Puisilli amerlisarnerat aalisartut nuannaarutigisanngilaat, oqartaramimmi puisit amerligaangata namminneq aalisagaalatsilersarlutik. Paasineqarsimavorli akerlianik allaat pisoqarsimasoq. 1978-imili aataat Canadap kangimut sineriaata avataaniittut Amerlassusaat allanngunngajulluinnarsimapput. Nerisassaalatsinerup kingunerisarsinnaavaa piaqqat ukiuni kingullerni erniusartut mikinerulersimanerat. Tamatumalu kingunerisussaavaa piaqqat toqusartut amerlanerulernerat. Aammattaaq erniorfimminnik qimatsereernerisa kingorna. Piffissaq sivisungaatsiartoq atortariaqassaaq arlaleriarlunilu misissuineqaqqaartariaqassalluni oqartussaasut aalisartut piumasaqaataannut. Tassalu puisit ikilisagaanissaannut piniarneqaqqilernissaannullu isummaffiginissaasa tungaannut. Piaqqiornerup nalaani sikumi 1 kvadratkilometerinik annertussusilimi arnavissat piaqallit 2000-it angumasinnaasarpaat. Marsilli naanerani nuliuni qaangiukkaangat sikullu aserortilerlutik uumasut imarmiut tamakku avannamukaalersapput Kalaallit Nunaata kimmut sineriaanut. Tamaani aasap ingerlanerani puallarsissapput aappaagu februarimi Paggivittap avataanut piaqqioriartorlutik utertinnatik.